Otirwanire okobwatekana na siasa bono ekiama kia UDA nigo bono kiagendereire nomoroberio bw'okobasemia ababwatani babo igoro y'obochori bw'ababwatani abwo ensemo ya mashinani oborachie gokorekana omweri bw'omotienyi o gatato. Abwo ase rituko ria rero baikirane ase egetii gi'esukuru y'oboroso ya Mwate gotoka ime ewodi ya Riana. Nigo bono abarai ao ao bakorogwa nomojumbe bw'ensemo y'ebunge ya South Mugirango Mweshimiwa Silvanus Osoro, Darius Mosoti amo nomosubati Purity Kirera Nigo bono barao omosangererekano oyio, abwo ase bono basemia abamenyi abwo baerikie ase ekiama kia UDA na na kwearigania korwanderera ebirogo ao ao. Nigo omojumbe Osoro aira ribaga erio na kobaarigania abarai baria bakoyiamereria eserekari ase orogongo rwa Gusii, abwo ase bono abamanyia buna Gusii nense y'omorembe na onde taiyo orachie kobarentera chiburaburu ase emesangererekano yabo. Gochia bosio goika tobasie omosingi omokong'u at the polling centre level. Naki gekogera abanto baminto mwarangerigwe arero. Tobaerese ng'a buna mwachira goika kere polling station totware oborai, totware oborai bwe ward level, totware oborai bwe constituency level, totware oborai bwe county level na national. Aria ase omosike Chambet nibakora abana babo osoro ne president na abande. Morecheste koba chiaspirant ase obonge, tonyore echairman, tonyore party tonyore efarm okorepresent abaremi, tonyore oyo okorepresent aba abagaka, tonyore oyo okorepresent abasae, tonyore oyo okorepresent abang'ina, erinde obogambi bochakere ense iga iga. Mwanchire igo? Naende mokoruga iga. Naende motebie kera omonto aregeste ekiama kia UDA. Kwamba sisi katika hii jamii ya Kisii tunapenda amani sana na tunapenda kila mtu. Leo ni mkutano ya UDA na tunasikia kwamba kuna wenzetu pia watakuja kufanya mkutano yao ya United Opposition. Sisi tunawaambia karibu. Kisii yote iko na amani, hakuna mtu ataleta fujo anywhere. Hata sisi hakuna mtu ameleta fujo, na wao wakuje pia wazunguke, because hii soko iko ni soko huru. Mkuje tu mtuambie ajenda yenu ya maji, ajenda yenu ya stima, ajenda yenu ya uwanja. Kwa mfano kama hapa nikiwa hapa Suneka, ninaeleza wananchi kwamba next month rais anakuja hapa Bonchari kufungua uwanja, kuanzisha officially uwanja wa ndege. Ameweka milioni 400 hapa Suneka Airstrip, anataka kufanya hapo tarehe 15 of March atakuja kuanzia kuanzisha uwanja wa ndege hapo wa Suneka Airstrip. Nyinyi mnataka hiyo ianzishwe ama isianzishwe? Siweke vijana wajipige waanze kusema wamepigwa. Hakuna mtu anakupiga. Mimi kwanza sitaki mtu alete vita South Mugirango kabisa, kwa sababu sasa nyinyi oh, ona mbantu kibali ona.